longle patta non kelongji 4767 atum. Malo J I Kathar dong nangpi ma? Amahang ave nangpi ta thekthe, lapen nangpi ta un-e, alangli dotik ke nangpi ta un-e, lapen nangpi ta thekthe, lapen ke alangli jakong ave nangpi pa. Okay. MP akehai. MP akehai. La vote nangpipe ta ration card ta kangthan nang puti. Lasi ladak abang ke neli jasemet 26 nong Duarbagori APHLC mepu pen lamklar kepidun abang ke lalo. Lamklar mate alangliphan isi kenangsot kepachinidun ke lalo. Lake Singhason a constituency along alangli Puthimi akemang pusi alangli hadak meeting along bidamlo alangli. Sitame alangli abang ke lake Puthimi kemang kali, lake Tuliram Ronghang akemang. Tuliram Ronghang akemang mane kopilo putu lake Karbi akhei virde ta chok. Karbi alongri longpat konlap ta chok. Sitame Tuliram Ronghang pen Himanta Poriyar ba BJP along inut banghini bang akhei atum bang reng nangpo. Karbi akhei virlap ta choklo Karbi Anglong along kedo atum. Sitame bang keche kebe atum abang ke ha Uttar Pradesh pen le vang, Bihar pen le vang, West Bengal pen le vang, sitame Karbi Anglong alongle nangcherai pen alangtum rengdok rengni sakuri nanglongdun nangpo, korte nanglongdun nangpo. Laso aphan si Tuliram Ronghang abang ke alangli ke Karbi akhei aphan pini arni sitame, ko-an ne Karbi akhei kesung sitame alangli ke panung dunko. Kethekdun longle kali, karjudun longle kali. Lasi ladak alangli pulo, jongsi BJP aphansi vote jokje pute ration card nangthanpo pusi alangli pulo. Pini ration card kangthanji alangli authority do ma? Pini la Food Corporation of India ke lake Tuliram Ronghang akhi kali, Himanta akhi kali lake. Lake central scheme lo lake, badu a political party le dodun sitame lake longdunpo. Lapen ke alangli ladak kipu abang ke lalo, J I Kathar ke pini longle patta nangpi amahang ame ave a-e pu. Ante alangliphan sitame pini Karbi Anglong CEM kali, EM kali pute alangli ta amahang ame do ma pithekthe. Pini ilitum asa J I sir jongsi CEM mandet khidet pute kopilo pi-un-edetpo? Pi-un. Sitame alanglitum abang ke non ration card kangthan lapen ke patta alam kepale dam re abang ke ahokpet abang ke kopilo kether kehap ta. Non MLA election prapjinlo. Lasi alangli abang ke kether dam. Hala methang kepachobei ko-an ne abang rat atum nangpudet na pu laso kap chiphere ok hi sona hi chithirik si alangli abang ke non abang ke kether dam. Ladak PGR, VGR alam sitame pale damrok lepo. Alangli eviction thekthe aphong phong ipachobei. Haladak PGR, VGR along kedo amonit atum aphan aparok atum abingli binghare atum aphan pudamde tha. Alangliphan abang ke amadarchot ta borelo. Bihari atum ington-etlo. Alangliphan pasuntuk ta un, parlukrak ta un puta pulo. Ante halahai amonit atum aphan ration card nangthanji pu ningje dam hai ma? Amahang ame do ma laso alam keningje dam joda. Asahos do ma ave. Lapen ke ladak alangli ration card kangthan nangpar je High Court pen order kelong ta Karbi Anglong along Sixth Schedule area ladak ke keche kebe atum hu nangjokdun longle, separate voter list ingthan nangji, selam nangji, voter list ingthan nangji dak. Separate voter list punai si keche kebe atum voter list ke ingthan nangji pu. Pini alangli chiklo throk alangliphan High Court pen order pilo, alangli pi apot ingthan nangji de. Ration card ingthan the ko alangli hala voter list pen ingthan tha. Alangli Karbi akhei aphan jongsi kachinghon pute. Pini ahoi adui alam alangli chechinine pin. Karbi Anglong along le abat dokok pusi ningjero. Karbi Anglong along pini keche kebe atum sakuri nangcherai la, boreng nangcherai la, contract nangcherai la, business nangcherai la, la-an aphi anta alangli Karbi akhei aphan keklem thekthe a CEM ke Karbi Anglong CEM komatlo pute Tuliram Ronghang pute pini imethang imethang chitur phak na tose ketherak na. La nangdeng si non dokoklo. Taralangso along non theklonglo, hadak kechongdat dam atum, kechongdat dun adim ta ki Karbi atum aphan ke adim aklong ave pu. Ante ko-anlo therak nanglo. Lasi ladak Singhason arat atum sitame lahai ke phere nangne, je Tuliram Ronghang aphan kopilo. Alangli non power dosi kali kali kalang lang. bang aphan kangton kangthi tap, bang aphan keter kap tap setame alangli apower jojo. Penap penap jongsi BJP nangkeremlo, ba Himanta Biswa Sarma jongsi CM apost nangkesunlo pute, alangli abangke Langbung along chongholo, keman nangji. Langbung along chongho pute, ko-an lone arve yang sek abangke habor tin kok iso Langbung along. Ta arni, arni isivet arni nangso pen lote, laso alang keso kethep lote, konat lone so chongho kedam lote, phirui lone kechodunji, Volongkom lone kechongthokdunji. Thik ason thakthak si mo alangliphan ke, Karbi Anglong arat abangke CM non ateng ta alangli man pen chelongverji tin kok ma. Lake chetherak nangji Karbi Anglong arat aphan pini lason alam keningje abangke alangli batai pharo mathai si ningje nangji pu pensi neli pulo. APHLC atum ke lason ningjeje. Setame alangli lason alam keningje pu abangke kopi anggol pen do keningje dam lone la abangke Karbi Anglong arat atum matha pame pensi non kevangji MLA election ahut abangke Tuliram Ronghang ason son aphan ke council along CM epangni abang abangke ilitum Karbi Anglong arat atum chetherak nangji pusi neli pachinilo, kardom.